Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 12 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde Rohingyar jenosaid or mazé hás gorí zedún niki théyake asé, itaráre sáza hámaka donnán zoruri. Ar repatriation goríbar babote Bangladecor armyr research gorí de itarar torfóttun kessú lekédde iín edda. Ziín niki BGB ókkol asé, ítara Rohingya ókkol gólibolla saádde ítarare wafes gorí der, ar Rohingya ókkolla bóliyore hás safe zone banaibólla, ar IIMM or torfóttun Bormar bútore zulum ottasari ókkol gorédde iínor report edda, ar ziín niki Manglar mazé duizon bekosúr dóriyore loigiyé goi de híinor asól zimmadar faijja ókkol óibo buli hoiyóre tarár egana uccí hoódde yíanore dahá za. Ziín niki Rohingya ókkol asé, itarar uore Bormar military ye jenosaid gorí Bangladecor mazé wafes durai diyé ar loibar nam nicán edda nái de yíanolla buliyóre Rohingya koum ókkol wafes Bormar mazé zai fare fán ekkada special larái sára zaga safe zone banaibolla buliyóre Bangladecor ziín niki army ókkol asé, itaráre research ar study analyze gorí de uggúa page or torfóttun lekédde, Rohingya ókkol nizor góror mazé wafes zaiti foóila faáñr mazé 1,80,000 Rohingya ziín niki asé, itaráre Bormar hókumote kobul nogorédde óite gile, ziín niki strategic hísafe nizor añárar Bangladecor moksod ziyán asé, yíanore fura gorónor ekkada entezam táka fore asé, ar entezam híanore fura goríbar cómot endilla muckil óibo, ar dhoóñr dhoóñr mosibot loiyóre samna gorá foribó de asé. Hían Bangladecólla muckil óileyo ekkada faida mazé zaibo. Kiyólla ziín niki Rohingya ókkol akhérkar Arkanor mazé endilla larái sára zaga banai Rohingya ókkolore héçe foóñsai dibar ziín niki moksod óibo de bos bana hámla híbar mazé. Héçe ek lombor or mazé ziín Mog bagi ókkol asé, hítarar Bormar border or hañsá, Bangladecor border or hañsá ziín niki asé, iínor mazé Mog bagir zedún gáñthi ókkol, zaga ókkol asé, iínor mazé zaiyóre Bangladecor armyttún hámla gorá foribó, hás goríyore ziín niki Aikka foijjonto din din dhoóñr dhoóñr Mogor gáñthi ókkol asé, iínor mazé hámla gorí endilla saf diyóre raká foribó. Baade ziín military council asé, itarar gáñthi ókkolor mazéyo endilla hámla ókkol gorá foribó, clear operation gorá foribó. Ar Rohingya ókkol Bormar mazé wafes honó rukawot sára zai fare fán Bormare pressure diya foribó. Ar Arkan guñçar mazé Mog bagi yáto military training ókkol zedún niki asé, iínor mazé zai zaiyóre hámla ókkol, operation ókkol gorá foribó ar saf gorá foribó, hótorar nozoriya bodola foribó, en hoiyóre lekér. Yián honó Bangladecor hókumotor nozoriya no, ar military nozoriya no, ibá uggúa bos bana analyze goríya endilla tarár dhákor maincé military loi taaluk asé endilla maincé sola de uggúa page, ibár mazé endilla gal maille no óibo, bos bana ham ówa foribó buli hoiyóre yó Rohingya ókkole hoódde yíanore dahá zar. Kiyólla hoilé ítara bos bana social media r mazé larái goille no óibo, sóiyi practically gorédde óite gile Rohingya koume biccác zai faribó, ar ekkada acá tákibo, en hoiyó hoór. Ar ebbar tará ziín niki e zulum híinottún basiyóre Bangladecor mazé aiyóre sára loibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya udunore Bangladecor BGB ye dóri wafes Bormar mazé foóñsai diyé de ítarare ar ebbar Mog bagiye dóriyóre thiañ ókkol gunái loiyé de yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki BJP torfóttun Bormar héçake 11 zon foijjonto goto hailla wapes fargara diyé de hítararé, ziín Mog bagi ókkol asé hítara dóriyóre 3 lak thiañ dóre ekzonor fisé thiañ gunári loiyé hoódde yiánoré zana giyé. Goto 8 tarikka raitta 12 baze ziín Mog bagi ókkol asé hítara banaiyé de ziín dalalor ar gañittar faáti ókkol asé, ítara uggúa Ruáingar fisé 6 lak thiañ dóre loiyóre Mongduttún ziyán niki Mangala asé, yíanottún ziín niki gañitta ókkol asé, ítara 16 zon foijjonto Ruáinga loiyóre buth loi Bangladecór héçake fargaraiyé, baade bordarottún faraiyóre ziyán niki Naikkonsuri asé, yíanottún ammotto Ruáingar kemor uzu aiyé de héçe. Endilla BJP ye dekíyore endilla dóri felaiyé, tará lora de héçe cíça ittó giyé goi. Ar ziín niki Mongdur 11 zon asé, hítara BJP r átot dóra foijjé, ar Butidongor fañs zon foijjonto accíl de hítara dáiye goi, hítara hoóñkke giyé hoói no fare, kintu 11 zon ziínor dóijje, híinore arekbar ziín niki Mog bagi ókkole kobza goijjé de Mongdu asé de híanor mare BJP ye wapes duñrai diyé de héçe. Ziyán niki Ponzar hálor mukór Bangha asé, yíanottún Mog bagi ókkole lof faiyóre dóri ekzonor fisé 3 lak thiañ dóre loiyóre arekbar wapes eri diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki basi giyé goi hítarar kismot bála, hítara sóiyi zagar mare foóñsce goi, eén hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Eha Ruáinga koumolla buliyóre hás goríyore larái sára zaga, safe zone yáto R2B diyanor zorurot. Yalla hoilé Ruáinga koumore ziín Bormar central government asé, ítara yó kobul no gorér, Moge yó kobul no gorér, baade NUG, NLD yó kobul no gorér, baade ziín niki Ruáinga ókkol asé, ítararé wapes loibolla honíkke toiyar nái. Ruáinga hoódde añára wapes añára zominor mare zaiyum boi, eén hoódde óite gile yó ítara tiní faáti yó loibolla toiyar nái de yíanolla buliyóre Ruáinga koumottún diyan cizor demand goronnán beca beci zoruri buli hoi Ruáingar murubbi ókkol, siyasotdar ókkole hoódde daházar. Ek lombor mare safe zone yáto R2B. Arkanor mare larái sára zomin banai, zaga banai, zomin híanor mare Ruáinga ókkolore raká foribó, yáto R2B fous zaiyóre Ruáinga koumore security diya foribó. Dusára lombor mare two state solution, dui dec faisala. Two state solution ziyán hoó, yíanoré dui dec faisala óile Arkanor mare Ruáinga ókkol asé de ítararé Bormar hókumote zimmadari no lodde óite gile, honíkke zimmadari no lodde óite gile, Ruáingar zagare Ruáinga ókkolore alok gorí di Ruáinga koumor zomin ar dec banai donnán, yían ekkán solution bos bana diyan baade ar honó rasta nái, eén hoiyóre Ruáingar murubbi ókkole hoór. Kintu ziín niki Ruáinga koumor din diyan corot asé, iínoré duniyaiye kobul gorók yáto no gorók, yíanor mare añárattún honókkada fissá zonnán zorurot no, kintu demand ziyán asé yían añárattún gorónnan zorurot. Ossú zodi dunú corot híinor zodi sóiyi goríyore kanuni torika loiyóre no goródde óite gile yó añárálla honókkada nuksani óibo de no, kintu Ruáinga koumor future or mare yían ekkán meddeng hísafe tákibo. Ruáinga koume yó alok zaga, yáto safe zone, yáto R2B demand goijjíl, kintu duniyai híanor mare donor mare nakamiyab óiye de, eén hoiyóre duniyai yó endilla afsus goríbo. Yíanolla buliyóre héndilla zodi no dóite gile, ebbe duniya no dóite gile, Ruáinga koumottún asé de átiyar dóijje de faáti hítara aste aste larái goríbo, goródde óite gile duniyattún hom az hom hítararé átiyaror modot, logistic modot ziín asé, iínoré donnán zorurot boni zaibói goi. Ar Ruáinga koume nizor mehénnot gorí nize azadi hásil goríbar ekkán rasta milibó de yíanolla buliyóre endilla ham iínoré gorónnan zoruri. Ar Ruáingga koumottún nizor átiyar dóri nizottún mehénnot gorá foribó, ar mikkáttún kucíc gorá foribó, ar nizor kismotoré Allar modot loiyóre bana foribó, ar Ruáingga koum hámoká azad óibo, Arkanor zominoré Ruáingga koume faibó, baade Ruáingga koumolla buliyóre azadiye Arkan ówa foribó buli hoiyóre zibá niki ARSAr cif Hafez Ataullah sábor torfóttuno ziín niki Bandorbonor ziyólor mare no nizaití, kuçót no golaití, endilla midiya ókkolor muúntu hoiyé dé yíanor yó hás goríyoré Ruáingga koum beggíline endilla fura goríba buli, íbar acáre fura goríba buli acá gorí. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Ruáingga koumor ziín niki fara ókkol, aidentiti íinoré ekkottú lotiyóre hótom gorédde yíanoré daházar, ziín niki Butidong thon asé, íinor mare Mog bagi ókkole Ruáinggar fara ziín asé kobza goijjé dé 30cán foijjonto, íinoré endilla ehón goto hailla lotiyóre báñga cúru goijjé, fara íinoré al zominot dol goríyoré bicái féler, baade mazóttu rasta gorér, endilla gorí goríyoré farar nicána no táke fán endilla gorí Mog bagiye ham gorér. Ar ziín niki dhoóñr dhoóñr bilding ola gór ókkol asé, íinoré Mog ókkol golai di, Hindu ókkol baade Samma ókkol golai diyóre murar mare zindigi goittó de endilla Samma íinoré ar ba Ruáingga koumor gór ókkolor mare golai der hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki gór sára bari sára ói giyé dé ítararé alok goríyoré al zominor mare bañcá bañdí di rakér, fara ókkol ziín asé íinoré báñgi felaiyóre. Ek lombor tarar moksod óilde mosjid, modorosa ziín niki asé, íinoré báñgiyóre arekbar bañdíbolla tará to ordar no dibó, ar bañdíyo no fare fán, endilla góre góre nomás fori fare fán. Ehá Butidongor mare beca diyé Ruáingga ókkoloré endilla bout dilla Mogor bagir torfóttun endilla ejen ókkol lagai diyé dórmor babote. Hás gorí Mogor ziín ejen ókkol asé, ítara kempen gorédde, tuáñra Ruáingga boniyóre beca beci duk for, Musolman boniyóre, kintu kaferor dórmot aái zailgói, Buddhist dórmot mare aái zailgói de digile, tuáñrattún edún tension luwa no foribó, dhoóñr dhoóñr bilding ókkol faiba, ar Borma agagura azadir sáte lorasora gorí faribá, edún duk kiyólla faiba, tuáñra héndilla hoiyóre kessú Ruáingga ókkol ziín niki himmot gura, iman komzur, ítarar yó firaili zargói hoódde yíanor yó endilla hóbor faa giyé. Ar híinoré Ruáingga ókkole bolo zuror sáte saf diyóre hoitó yó dhorar, kiyólla Mog bagir bolbola bicí de hísafe endilla Ruáingga ókkole beca beci dhorar de yíanor yó daházar. Military Council asé, ítara Borma agagura ottún filin loiyóre hámla ókkol beca beci gorónor zoriya manúic ókkol mora, gór ókkol, zaga ókkol borbad, za górottún baire niyoli za bec ói giyé buli hoói, IIMM or torfóttun endilla goto hailla elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar IIMM or torfóttun Bormar babote hás nomainda zibá niki uggwá hísabe zimmadari adai gorédde Nicholas Koumjian hoóde íbar torfóttun hoódde, Bormar mare hámla ókkol óiye, zen tará ordar diyé, ordar diyé dé hítara zimmadar, ítarar kélaf kes ókkol duniyar kanun mutabek sáza dibolla bana zar. Ar hom az hom 155 foijjonto kesoré añárar torfóttun banaiyé, ziín niki Sagaing Daingor Fenziji ziyán niki fara asé, yíanor mare kotol am gorónor baade military councilor torfóttun filin loiyóre hámla beca beci gorér, en hoiyóre IIMM or uggwá torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki endilla busalor zoriya duk fadde, tokolif fadde, ítarare modot gorér, basadde, endilla maincór yó hás goríyoré military councilor torfóttun dómki ókkol der, ar ottún oinno zaga ókkolor mare bom ókkol maredde endilla daházar. Yáto pablik ókkolore indirectly no gorí directly hámla ókkol goríyoré tararoré nuksan gorér. Kiyólla hoilé ziín niki iskul ókkol, daktarhána ókkol, baade klinik ókkol, baade IDP ókkol, baade mosjid ókkol, modorosa ókkol, baade kiyang ókkol, kiyang ziín niki asé héndilla manúic ókkol dol óiyoré héndilla kúci aci gorédde héndilla zaga ókkoloré sai saiyoré military councilor torfóttun ottú bom ókkol maredde ín bec ói giyé goi. Yiánolla buliyóre endilla hámla iínoré muthi gorí sobut fottor ókkol ziín niki asé iínoré dola gorí zimmadar honnúa asé de iínor babote endilla kolek goríyóre rakír. Ar hítarar hélaf añára sobut fottor ókkol dola gorí raikki, eddin no eddin iínor insáf óibo, honó tommare tará basi no faribó buli hoi Nicholas Conzinor torfóttun hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ehá, yiántun ziyán niki Mongdor Mangla buli hoiyóre fara asé, yiánor mare uggúa gura maiyafuare kessú maincé cúnar hanor hambul gala síyololla dahaiti goríyóre mari félaiyé en hoiyóre endilla boyan dil, kintu tarár farailla ókkol tarár egana guccí bafor ítara hone maijjé yián hoi no fare, kintu zibá niki Ziaur Rahmanor zi Afsara Bibi 10 bosór hoóde ibáre endilla gola sibi mari félai, muk sibi dóri mari félai, cúna cádi gin hári loi zai, ar ebbar dahaiti ókkole maijjé hén hoi bolla buliyóre suri turi loiyóre aki diyóre rastar mare félai diyé de iín uggúa nathok de yiánolla buliyóre endilla beca beci Ruáingga ókkol sinta goijjé, kintu híbar bafe híbar zíyore maijjé de yiánolla buliyóre híbaye agottún hotá ekkán hondilla domki diyóre diyé yiánoré agottún onora fúniso. Helo, assalamu alaikum. Mui Fosim Farar Molodil Mahmudor bái Ziaur Rahmane homodde tuáñrar eçer mazé mui ki gorí sual gorí zomodde. Modder foware kúni goijjé de mamala zodi yián tuáñra gurufor maincé zodi eçe Bormar Mangalar mazé zodi honókkan faisala gorí no do de kile gurufor maincóre zano modde. Mangala aijja faijja tiya lamaiyaré ono siyar diya ine. Ek góttu ekzon zon tin lombor ek góttu zodi añáre yián forman gorí di no fare de óile tuáñra gurufor maincé. Aiyédde ahéille eddin ba sómos aiyum, fóoru óite ek góttu ekzon ekzon ahéille zaiyum goi. Añár doulot dóngco ói zaile zok goi. Zefua gile giyói doulot dóngco ói zai, añár ek góttu ekzon ekzon manúic tin lombor ek góttu beggúnoré gola felaiyum. Añáre Mangala tin lombor ek góttu mazé 500-600-or uore manúic asé. Fúntu híbulla aiyaré loi zai no fare, úntu hala cúna aiyaré loi zai no fare. Egana guccír bútottu noni zaile zerfua ibá, ar uggúa duror maincóttu aiyaré zerfua ibáre dhakile no zaibó. Zodi yián gorí di no fare de óite kile, yá hoibá de ki mor báiyoré ká loi giyói goi, uitaré ká loi giyói goi, ek góttu ekzon ekzon di óileyo mone óile 20,000 lak añáttu dóngco ói zok goi tiya. Añí tuáñrare yián gorí di daháiyum, daháiyum, tuáñra zodi gorí di no fare de óite kile. Ehá, faijja ókkole bafor dómkire fúniyóre dhoore héndilla duwá bekusúr manúic, ziín niki duwá bekusúr fuaré dóriyóre Mog bagir átot gosái di, ehá, bekusúr ítara hosúri asé né nái, iínoré dá sáik nogoré faijja ókkole, kintu ítararé Mog bagiré gosái diyé de diyé fúañti fúañti tará ARSA-re hána fina foóñsa de en hoiyóre yó arekka dá kes bazái diyé. Yáni maiyafua íba moijjé de ekkánot, bazái de fara arekkánot, yáni fuk fara dá fosim fara héndilla forok óiye de hísabe ítara óit no fare, ze górot giyé hé góror maincé maijjé de óibo. En hoiyóre maiyafua híbar moottor fúttun héndilla hoódde iínor baabute yó onora fúni saiba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurufór báiyain bála asó buli acá gorí. Hás gorí eçé gurodde ekkán Nur Salam gurodde bicí cúndor hotá hoiyé. Eçé mul góthona óiye de óilde, ecár fore maye geçor híyan motí aiyaró gura fuaindór gat dúa diyé. Dúa diyar tarfore Asmira hoó de ibáye mari félai de ibáye. Báindóre, boinindóre gura ibár gat dúa diyaró. Híyan mozé bóle Nur Salam gurodde asé de Nur Salam. Añáttu motolok zeçár wai diwa. E híyan mozé ki óiye? Góror mozé ítarar meheman aiccé, hóor guccí. Nur Salamar hóor guccí aiccé. Ó Nuriyar fuain, mun giya tará, Nur Habicca tará. Toi ibá ítarare deikké mottor mani, ítar górot góille, maye sai deikké. Ítar górot góille de héçe hé golar mozé ki, ibá ar honó hóbor nai. Hé golar mozé ar ítara ibá ki nille, náki dóri giyé híyan ar honó hoi no fare. Ítara eçe ze gola góille, hé golar mozé ekku ar ki mora hóbor fai diya. Toi ibáre añí kis tuáñra soó sóbi mozé añí di eçe sóbi óre, mukor mozé ki, ottú muk subi dóri, gola subi dóri, no mari ibáre añí muk subi dóri mari félaiye. Mari félai baade, uçe saidot nize félai di, tarfore suri mari diye de kiyólla hoilé, dhañçi dóri mari félaiye héne bolla. Buijjó né? Tuáñra buzí fari buli acá gorír. Kiyólla hoilé, E gura fua ibáre age tuáñra mukót dakso, ere age mukór bútore muk suri dóri mari félaiye, mari félai baade uçé dháñçe dure nizai félai di kiyólla, dháñçe suri mari mari félai, ere rag gorí maijjé de gura fua ibáre. Noóile só onora. Ar óilde ki, Nuriyar fua zennú asé, Nur Habicca, ítarallói kúlullói bicí ducmon ikká ma, zane zane ducmon ítara. Toi híyanolla hítara yó beraitó zon aiccé, maiyafua ibá yó ítarar górot giyé, ítara cúzuk no faniya, hédin aró karfiu diyé hédin. Tarfore maiyafua zon ibá ítarar górot táigiyoi, uite ibá beraitó aiccé. Maiyafua ibálloi ki goijjé, dikké mottor, cúna dikké, golar mazé, dikké mottor ítarattú ki óigiyoi, lubái tái no fare. Toi ducmoni hásil goijjé, cúnaiye faiyé. Héne aró maiyafua ibáre ki, héçe age muk suri dóri mari félaiye. Félai tarfore ki goijjé, uçé dure nizai, andaritta zai, suri mari félai diyé, suri mari diyé, cé de kiyólla, héçe dháñçe dóri suri mari ki goijjé, félai diyé, héne bolla, ítara héng goijjé de. Noóile ítara ki, niyóille de hotúnot, hotúnot góille de híyan sábut di no farer. Honikka sóge no óiye dike, ítara héçe góille de híyan zainné, beggín maye saá dike, ma sógor muntú góille, kintu no niyóle, mora ekkuwar hé golar mazé mora hóbor faiyé de híyan. Inne sóri. Buijjón né? Eçé asól hás gorí hoitó sailé, añáttu gura de tará, muizoram gura de tará bicí mati aiyé. Azi gótona yíanor mazé kiyólla no mater de. Eé? Gura de tará hoiddé. Gura de one, one ki gorí soón, tollací gorí soón, onor góror bútore. Buijjón né? Yían honó bairttú manúic no. Bisar gorí de one yían. Bairor manúic de óite ítara hoi fare ni, onor góror giya no sói mare hoóñtte bólibo, hoóñtte niyólibo. Ín ítara hoi fare, kintu ítara no sine, ítara no maitto. Ítara aiyóre sual mari, noóile sual mari háli loi dud dito, ítara honódin kún no goitto. Ín ducmoni goijjé de híyanolla, ar ín lagori kún goijjé de. Muk suri dóri sine de híyanolla. Ín no sinto bóli maiyafua ibá sine de híyanolla bóli ki goijjé de. Maiyafua ibáre muk suri dóri age mari félai baade, tar dure nizai suri mari félai diyé de ki, suri mari fette bari félai direct dháñçe maijjé no bolla. Dháñçe uddá ílla no mare. Ílla zulum gore niki? Onora soón, onora buzí soón. Onora ín buzíban de manúic kamaille, tará bicí buzí de manúic, salak manúic. Onora buzíban bóli acá gorír. Kiyólla hoilé onora soón, zerfua ibá tar górot góille, hé golar mazé ekkuwar mora hóbor fai diya. Toi ibáre sinné de bóli ki mari félai de. Honó uitará hoódde dure dure kuna fara fain, doi fara fain, hín honó ki goittó, ibáre no maitto, sulam mari loi de, híyan eddur goittó de goillé. Ibá sinné bóli ki mari félai ibáre ekkuware. Buijjó né? Tuáñra bisar gorí do. Ín hánna sún itarar gaa diya, itara asól kuni basi zaibo de, buijjó né? Asól kuni dóra foribó, 1 lombor soilde. Asól kuni dóra foribó. Kiyamotor maçor mazé dóra háibo hámaká. Toi, uitara hánna sún nirdoc manúic dóri loi gele, añára beggúnore, onora beggúnore ki zaibo? Duc zaibo kiyamotor maçor mazé abar. Kiyólla hoilé itara zodi kún no óile tákile, ere goille de itara tona, maye suk sai de ki itara goille, goille, mora ekkuware morar hóbor fai, itara niyólle de no dike, honikka aiccé de no dike. Entu Nuriyar, Nur Habes sóde hidi, e ducmon, hitare, hidi ekdom ducmon. E hidi zehón ere aiccé, ere ar hon foribo, ere ar kessú hoibar nai. Ere itara górot goijjé de yián gótona. Itara bari bisottú nizare, uçé mozit seçar nizare ki goijjé de. Félai diyar suri mari de giya gori diyé de. Hono uitara hono hoi no fare. Uitara ranna sum bazar de. Yián mazé dóra foribo 1 lombor Nur Salam Goradda. Nur Salam Goraddar bou híbare. Beçi bari riya. Kora giya Nur Ezer híbare. Tarfore Nur Habicare. Añáttu diya dolla maijjé dare. E sair zon manúic dóille asól kahini yián ki ói zaiboi, baire zaiboi. Hánna sum dóra ere no buzí ar ki gorór, oinno oinno manúic dórór. Onora buzí faribo acá gorí, onora bisar gán gorí do acá gorí. Onora Ruáingga baf báiyain de buzí faijjó buli acá gorí, hás gorí ore Mangalar báiyain ziín niki faijja ókkol asó, onora maa bala sóiyi dá golotore saik gorí só, ar ítara dunúzon zodi bekosúr óite gile, Allare onorattún kiyamotor din hámaká juab diya foribó, ar onora maiyafuar bafottún foicá asé de yíanor dhoóre zodi bekosúr óile ógoi, añára basi giyí goi héen hoiyóre zodi tará bekosúr hudunore sáza fadde óite gile, yían ekkán dhoóñr onora crime goijjó fán óibo, yíanolla buliyóre sóiyi maa bala ki óiye de no inore investigation goríyore sóiyi zen tará goijjé itaráre sáza diba buli acá gorí. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.